El libro de los Proverbios. 10ª lección del maestro. Atención a la seducción de la adúltera. Capítulo 7. Hijo mío, guarda mis palabras. Conserva contigo mis mandamientos. Guarda mis mandamientos y vivirás. Y mi ley, como la niña de tus ojos, átatelos a los dedos. Escríbetelos en la tabla del corazón. Declara a la sabiduría, tú eres mi hermana. Llama al discernimiento, amigo. Para que te proteja de mujer ajena, de la extranjera de palabras suaves. Estaba yo junto a una ventana de mi casa, mirando tras la celosía, y vi entre los ingenuos, distinguí entre los mozos, a un joven falto de inteligencia. Pasaba él por la plazuela, junto a la esquina, y se encaminaba hacia la casa de ella. Ya anochecido, caído el día. A medianoche, en la oscuridad, salió a su encuentro una mujer con aspecto de ramera y furtivas intenciones. Bullanguera y rebelde. No paraba los pies en casa, unas veces en la calle, otras en las plazas. Junto a cualquier esquina, estaba al acecho. Lo agarró, lo besó, y le dijo con descaro: tenía que ofrecer unos sacrificios de comunión, y hoy he cumplido mis votos. Por eso he salido a tu encuentro deseando verte, y te he encontrado. He cubierto mi lecho con colchas, con sábanas bordadas de Egipto. He perfumado mi cama con mirra, aloe y cinamomo. Ven, embriaguémonos de caricias hasta la mañana. Deleitémonos de amores. Que mi marido no está en casa. Partió para un largo viaje. Tomó consigo la bolsa del dinero. Y no volverá a casa hasta la luna llena. Lo sedujo con muchos discursos. Con el halago de sus labios lo provocó. Al instante se marchó tras ella, como buey que va al matadero, como ciervo atrapado en un lazo, hasta que una flecha le atraviesa el hígado, como pájaro que se lanza a la red sin percatarse que le costará la vida. Ahora, hijos, escuchadme. Prestad atención a los dichos de mi boca, que no se descarríe tu corazón por los caminos de ella. No te extravíes por sus senderos, porque ha abatido muchas víctimas, y eran fuertes todos los que mató. Su casa tiene rampas al Sheol, que descienden a los antros de la muerte. Tercer discurso, la sabiduría. Capítulo 8. ¿No está gritando la sabiduría y la prudencia alzando su voz? En la cima de las alturas, junto al camino, firme en medio de los senderos, junto a las puertas, a la entrada de la ciudad. En los umbrales de los portones grita con júbilo. A vosotros, los hombres, grito. Mi voz se dirige a los hijos de Adán. Los ingenuos, adquirid astucia. Los insensatos, adquirid cordura. Escuchad, que os anuncio cosas importantes, y abro mis labios con palabras rectas. Mi boca pronuncia la verdad, y mis labios abominan la maldad. Todos los dichos de mi boca son justos. Nada tienen de retorcido ni falso, todos son evidentes para el buen entendedor, y rectos para quien encuentra el saber. Tomad mi instrucción y no la plata, y la ciencia en vez del oro fino,
que la sabiduría vale más que las perlas. Y ni lo más apetecible se le iguala. Yo, la sabiduría, habito con la sagacidad. Y encuentro la ciencia de la reflexión. Temer al Señor es odiar el mal. Arrogancia y orgullo, conducta mala y boca falsa, yo detesto. Míos son el consejo y la destreza. Míos el discernimiento y la fortaleza. Por mí reinan los reyes. Y los magistrados promulgan justicia. Por mí gobiernan los príncipes. Y los nobles administran justicia. Yo amo a los que me aman. Y quienes me buscan de madrugada, me encuentran. Conmigo hay riquezas y gloria. Gran fortuna y justicia. Más vale mi fruto que el oro fino. Y mi ganancia, que plata escogida. Por las sendas de la justicia camino. Por medio de los senderos del derecho. Para legar bienes a mis amigos. Y henchir sus tesoros. El Señor me tuvo al principio de sus caminos. Antes de que hiciera cosa alguna, desde antaño. Desde la eternidad fui formada. Desde el comienzo, antes que la tierra, cuando no existían los océanos fui dada a luz. Cuando no había fuentes repletas de agua, antes que se asentaran los montes. Antes que las colinas fui dada a luz. Aún no había hecho la tierra ni los campos, ni el polvo primero del mundo. Cuando asentaba los cielos, allí estaba yo. Cuando fijaba un límite a la superficie del océano. Cuando sujetaba las nubes en lo alto. Cuando consolidaba las fuentes del océano. Cuando ponía su límite al mar para que las aguas no lo traspasaran. Cuando fijaba los cimientos de la tierra. Yo estaba como artífice junto a él. Lo deleitaba día a día. Jugando ante él en todo momento. Jugando con el orbe de la tierra. Y me deleitaba con los hijos de Adán. Ahora, hijos, escuchadme. Bienaventurados los que guardan mis caminos. Escuchad la instrucción y haceos sabios. No la desdeñéis. Bienaventurado el hombre que me escucha. Velando a mis puertas día a día. Guardando las jambas de mis portales. Pues quien me encuentre, encontrará la vida. Y obtendrá la complacencia del Señor. Pero ¿quién peca contra mí? Se daña a sí mismo. ¿Cuántos me odian aman la muerte? Invitación de la sabiduría a su banquete. Capítulo 9. La sabiduría edificó su casa. Asentó sus 7 columnas. Inmoló sus víctimas, mezcló su vino. Preparó su mesa. Envió a sus criadas, y clama desde la altura que domina la ciudad. Quien sea simple, venga acá. Al falto de inteligencia le dice: ven, come de mi pan. Y bebe del vino que he mezclado. Deja la simpleza y vivirás. Avanza por los caminos del discernimiento. Ventaja de la sabiduría sobre la insolencia: quien corrige al insolente se acarrea afrentas, y quien reprende al malvado, su agresión. No reprendas al insolente, no sea que te tome odio. Reprende al sabio, y te cobrará amor. Da al sabio, y se hará más sabio. Enseña al justo, y aumentará su formación. Principio de la sabiduría es el temor del Señor. Y el conocimiento del Santísimo es discernimiento. Pues por mí se multiplicarán tus días. Y se te añadirán años de vida. Si eres sabio, en tu provecho lo serás.
Si eres insolente, tú solo lo soportarás. Invitación de la mujer necia a su banquete. La mujer necia es alborotadora, fatua y no sabe nada. Está sentada a la puerta de su casa, en un asiento que domina la ciudad, para llamar a los viandantes, a los que siguen derechos por sus sendas. Quien sea simple, venga acá. Al falto de inteligencia le dice: las aguas furtivas son más dulces, y el pan a escondidas, más sabroso. Pero no sabe que allí están los muertos, y en las profundidades del Sheol, sus invitados. 2. Primera colección de Proverbios de Salomón. La vida del justo. Capítulo 10. Proverbios de Salomón. Un hijo sabio es la alegría de un padre, pero un hijo necio, la tristeza de su madre. De nada aprovechan tesoros ganados con maldad, pero la justicia libra de la muerte. El Señor no deja pasar hambre al alma del justo, pero rechaza la codicia de los malvados. Palma indolente hace mendigo, pero mano laboriosa hace ricos. Quien reúne en verano es hombre prudente. Quien se duerme en la siega, quedará avergonzado. Bendiciones sobre la cabeza del justo, pero boca de malvado encubre violencia. La memoria del justo es bendita, pero el nombre de los malvados se pudre. Quien tiene corazón sabio acoge los preceptos, y el de labios necios se arruina. Quien anda honestamente anda seguro, pero el que retuerce sus caminos es descubierto. Quien cierra los ojos provoca pesares, y el de labios necios se arruina. Fuente de vida es la boca del justo, pero la boca del malvado encubre violencia. El odio suscita querellas, pero el amor cubre todas las culpas. La sabiduría se encuentra en labios del inteligente, y la vara en la espalda del falto de inteligencia. Los sabios atesoran saber, pero la boca del necio, infortunio inmediato. La hacienda del rico es su fortaleza, el infortunio de los pobres, su miseria. El salario del justo es la vida, la ganancia del malvado, el pecado. Camina hacia la vida quien guarda instrucción, mas quien abandona la corrección, anda perdido. Labios mentirosos ocultan odio, y quien difunde calumnia es necio. En el mucho hablar no faltan culpas, pero el que modera sus labios es inteligente. Plata refinada es la lengua del justo, el corazón de los malvados vale poco. Los labios del justo guían a muchos, pero los necios, con su falta de inteligencia, van a la muerte. La bendición del Señor hace ricos, y no produce fatiga. Como es diversión para el necio tramar intrigas, así es para el hombre prudente la sabiduría. Al malvado le ocurre lo que teme, y a los justos se les otorga lo que desean. Como pasa la tormenta, así deja de existir el malvado, pero el justo permanece por siempre, como vinagre a los dientes y humo a los ojos. Así es el perezoso para quien le encarga algo. El temor del Señor añade días, pero los años de los malvados serán acortados. La espera de los justos es alegría, pero la esperanza de los malvados sucumbe. Refugio para el hombre honesto es el camino. Da, oh Señor, pero ruina para los maliciosos. El justo jamás vacilará, pero los malvados no habitarán la tierra. La boca del justo germina sabiduría, pero la lengua perversa será cortada.
Los labios del justo saben de complacencia, pero la boca de los malvados, de perversidades. Capítulo 11. El Señor abomina la balanza fraudulenta, y le complace la pesa exacta. Entra la soberbia y viene la infamia. Pero a los humildes, la sabiduría, la integridad guía a los rectos. Pero la perversidad arruinará a los traidores. De nada servirá la riqueza el día de la ira. Pero la justicia librará de la muerte. La justicia de los íntegros hace recto su camino. Pero el malvado caerá por su maldad. La justicia librará a los rectos. Pero los traidores quedarán atrapados en su codicia. La esperanza del malvado se desvanece con la muerte, y la expectación de los maliciosos perece. El justo se libra de la angustia que recaerá sobre el malvado. El corrupto hace daño a su prójimo con la boca. Pero los justos se salvan por su saber. La ciudad se alegra con el bien de los justos, y canta de júbilo con la ruina de los malvados. La ciudad prospera con la bendición de los rectos. Se arruina con la boca de los malvados. Quien desprecia a su prójimo es un insensato. El hombre prudente guarda silencio. El chismoso divulga secretos. El hombre de fiarse guarda la palabra. Donde no hay gobierno se hunde el pueblo. Y se salva cuando abundan hombres de criterio. Se perjudica quien sale fiador de un extraño. Y vive tranquilo quien es enemigo de avales. Mujer agraciada obtiene honor. Los audaces obtienen riqueza. El hombre bueno se beneficia a sí mismo. El implacable daña su carne. El malvado consigue ganancia engañosa. Quien siembra justicia, recompensa segura. Quien persevera en la justicia vivirá. Quien persigue el mal morirá. El Señor abomina un corazón retorcido, y le complace una conducta íntegra. A fin de cuentas el malvado no quedará impune. Pero el linaje de los justos se salvará. Anillo de oro en hocico de cerdo es la mujer hermosa pero sin inteligencia. Anhelo de justos es solo el bien, y esperanza de malvados, la ira. Hay quien reparte y se enriquece, y quien ahorra demasiado y se empobrece. Alma generosa prosperará. Quien sacia la sed, será saciado. La nación maldice a quien acapara trigo. La bendición recae sobre quien lo vende. Quien se afana por el bien consigue complacencia. A quien busca el mal, le saldrá al encuentro. Quien confíe en su riqueza, ese caerá. Pero los justos prosperarán como la fronda. Quien arruina su casa heredará viento. Y el necio será esclavo del sabio de corazón. Fruto del justo, un árbol de vida. Quien gana almas es sabio. Si el justo recibe su paga en la tierra, cuanto más el malvado y el pecador. Capítulo 12. Quien ama la instrucción, ama el saber. Y quien odia la corrección es un estúpido. El bueno logra complacer al Señor. El astuto será condenado. El hombre no encuentra firmeza en la maldad, pero la raíz de los justos no se moverá. La mujer virtuosa es corona de su marido. La desvergonzada, como caries de sus huesos. Los proyectos de los justos son equidad. Las maquinaciones de los malvados, engaño. Las palabras de malvados son trampas sangrientas. Los malvados se derrumban y desaparecen.
pero la casa de los justos permanece. Alaban al hombre por su sensatez, pero desprecian al de corazón torcido. Más vale ser sencillo y tener un sirviente, que presumir de renombre y no tener pan. El justo cuida la vida de su ganado, pero las entrañas de los malvados son implacables. Quien cultiva su tierra se sacia de pan. Quien persigue quimeras carece de inteligencia. El impío codicia el botín de los malvados, pero la raíz de los justos prospera. En el pecado del labio se atrapa al malvado, pero el justo sale indemne. Da fruto de su boca, cada uno se sacia de bienes. El pago de las obras de sus manos pertenece al hombre. Al necio le parece que su proceder es recto, pero el sabio acepta el consejo. El necio manifiesta su enfado al instante, pero el cauto desoye la ofensa. Quien declara la verdad manifiesta justicia, pero el testigo falso, perfidia. Hay quien habla dando estocadas, pero la lengua de los sabios alivia. Labio veraz permanece para siempre. Lengua mentirosa, lo que dura un instante. Hay perfidia en el corazón de quienes traman el mal, y en los que aconsejan paz, alegría. Al justo no le acontece ninguna desgracia, pero los malvados están llenos de males. El Señor abomina de los labios mentirosos, pero se complace en quienes practican la verdad. El hombre cauto oculta su saber, pero el corazón de los estúpidos pregona su necedad. Mano laboriosa tendrá mando, pero la indolente será esclava. La inquietud abate el corazón del hombre. Una palabra amable lo reconforta. El justo orienta a su prójimo. El camino de los malvados los descarría. No asará su casa el indolente. La gran riqueza del hombre es la laboriosidad. En la senda de la justicia está la vida, pero el camino de los rencorosos conduce a la muerte.